Mamu Sangunji dogolo. Mamu Sangunji dogolo. E piri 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 bi papara. E papa piri piri bi papara. Jamfa tungunji dogolo. Delawa tungu. Mamu Sangunji dogolo. Mamu Sangunji dogolo. E piri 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 bi papara. E papa piri piri bi papara. Jamfa tungunji dogolo. Delawa tungu. Mamu Sangunji dogolo. Ya. Mamu Sangunji, Mamu Sangunji dogolo. Mamu Sangunji dogolo. E piri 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 bi papara. E papa piri piri bi papara. Jamfa tungunji dogolo. Delawa tungu. Mamu Sangunji dogolo. Mamu Sangunji dogolo. E piri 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 bi papara. E papa piri piri bi papara. Jamfa tungunji dogolo. Delawa tungu. Mamu Sangunji dogolo. Mamu Sangunji dogolo. Voilà. Bonsoir, bonsoir, bonjour. Je salue tous les Guinéens partout dans le monde entier. Partagez le petit direct là dans tous les groupes. E on jaaraama musidɓe fulɓe Guinée e Guinée lan hiwron kala ka wontirɗo e nder aduna lan o partage o vidéo kan e groupe ji fof. Avant de commencer le direct là, le live, on va inviter le ministre de la Défense de Bombo, Bombo Claque, Nyengedi Tologo, Dia Nyengedi, Liberia by Guinée Radi, Caniveau Radi. Voilà, Mamadi Doumbouya, ministre Pororo, gouvernement Kansibera. On va inviter, notre invité spécial, ça sera Dia Nyengedi, Liberia by Guinée Radi. Donc, Dia Nyengedi, fa inga rabi, inga nyamu irabi, inga ri nyamu irabi. Ra fal Mamadi Doumbouya ma, ira Mamadi nga kumbi. Ya nga kumbi, an boy ara fama, comme ya wali fori nara. Ya mara nga fan kumbi, ya wali fori nara, ya Idi Amin fan nga kumbi. Après, on va continuer le live. Tolérance zéro. Petit Mbara Falebe, entanama El Rerinto Sosohui. Gife, le gouvernement de pâte d'arachide là, vous allez faire des décrets, vous allez interdire aux Guinéens d'insulter les mamans des gens ici. Wallahi, billahi, tallahi. La maman de Mamadi Doumbouya, elle va souffrir chaque jour sur mes deux pages ici. Chaque jour, Mamadi, i na di vidéo men lamɛn, i la mɔɔ da lamɛn, i la famille bɛɛ di vidéo men lamɛn. Lɔgɔ lɔgɔ, Mamadi nga tan fura kɔnɔ mane. A famille ta i Guinée kombe ramɛ mane, lɔgɔ lɔgɔ. En tant que ma fala i, Dia Nyengedi Liberia bari Guinée ga de, a ba mege nga kombe febe. Ha, si vous êtes sûr que Mamadi Doumbouya, il est bâtisseur là, c'est un travailleur là, il a travaillé, non? Venez nous montrer le bilan de Mamadi. Bande de salopards, un bâtard comme ça qui se permet d'insulter la maman des gens. Petit Mbara Falebe, i bara bu mege nga kombira la Guinée, hein? I biri dandeli, entana ma El Rerinto. Mamadi Doumbouya tan, an ga kombi mane my life ma, hein? Mamu Sangunji dogolo. Mameti, Mameti. Les gens peuvent sentir des Mameti, bon, attendez. Mamadi Doumbouya tan, an ga kombi mane be, ma pasta, ma haba ma mangi ala ona. En tant qu'ils ne vont pas faire un décret là, interdit à tous les Guinéens, à tous les Guinéens, d'arrêter d'insulter les mamans, là, c'est-à-dire les mamans des gens sur les réseaux sociaux. Mamadi, ta maman, elle va souffrir chaque jour. Ta famille, Amara, Amara nga tangira memane lolo, Amara nga fanga mire, oui, kombita na memane lolo. Comme on a, dans Kadina na ora, amiri mo nga kombi, wono, o, amu to soto mo blere. Amiri mo nga kombi, amu bangi soto ma. Amiri mo nga kombi, amu kobri soto ma. Hein? Vous avez vu les gens là, tellement que c'est des maudits. Pour avoir une voiture avec eux là, il faut insulter leur maman, insulter toute leur famille. Quand tu vas insulter, c'est-à-dire le CNRD, tu vas insulter le CNRD, tu insultes leur maman, tu insultes leurs parents, hein? Tu insultes leur maman, tu insultes leur famille, tu insultes leurs parents là. Ils seront les premiers même à te tendre la main pour te donner des voitures cadeaux, maisons cadeaux, l'argent cadeau. C'est des maudits. Vous êtes vraiment maudits. Moi, quelqu'un ne va jamais insulter ma maman, même si ça va passer 10 ans, 20 ans, et je vais te pardonner. Le jour que je vais avoir l'occasion là, je vais te taper dur. Wallahi billahi tallahi. Comme o danka dina na ora, o nga mora, o nge mora fauma. C'est ça. Quelqu'un qui insultait la maman de Mamadi Doumbouya et tous les Malinkés, quand il était au Mali là-bas, vous l'utilisez aujourd'hui pour insulter la maman de Cellou. Le jour qu'il va insulter la maman de Cellou, Hadja Alima Dalein, il va insulter la maman de Doumbouya, il va insulter la maman d'Amara, il va insulter la maman d'Idi Amin, il va insulter toute la communauté malinké, comme d'ailleurs c'était son travail avant au Mali, quand il était à Bamako là. Il y a pas de problème. N tan gi fera la mana gi Libéria bari Guinée gadi. I tan caniveau gadi. Inga to siga ai fu kalum caniveau e kui. I gi fe da mane. I mu mixi nga kombi ma e faga. I bara mixi nga kombi a. I bara lu i be. Awa i biri dandele. Soso e nana ma i biri dande. I biri dandele. Intana ma soso i biri yambele yamba yamba. Nga ma di ma to, i n fa mixi nga kombi ra be. I tan be, i de saki na, na ke alo, sadi, alo, ɲa mo ma sebula fe be, mixi na fata genna. Petit, n tan fata be Guinée kombi ra. Wallahi billahi tallahi, ga ya gira mara. Ja ɲenge di, ni nga kombi, ni nga kombi malai fe ma be. Inga di gbete ma na bari ma. I firi ande ma. Inga sa di gbete ma na fu ma, caniveau kui kalum. N bara fala i be, i ya ɲena miri, awa n tan na garangine. N tan Sosoxu i na garangi, Kamboaro, ma école primaire, en 81, na folo Sosoxu i na ma, ko la la boto babadi. Ni nga kombi réseaux sociaux ma be, ringa mu digbet, ringa, ramu fari de, ringa mu fari, inga digbete ma fu mane, kalum caniveau e kui. Mais comme ya gimire na be, n tan mu Guinée kombi ti ma. I nu Mamadi Doumbouya nga kombi ma ke ana. I nu Amara nga kombi ma ke ana. Comme i fata i belaga sa de mire nge fari. I fa mane be manara, manira vidéo fore ra bere. I Amara nga kombi, Mamadi nga kombi, Idi Amin nga kombi. Comme i na fana ma toute sa famille, toute la communauté malinké là. Tu vas répéter la même chose. Tolérance zéro. T'es sur la maman de Cellou Dalein, Hadja Alima Dalein. La communauté peut, n'importe qui là. Tu vas venir insulter la maman de Doumbouya. Tolérance zéro. Le jour qu'ils vont comprendre que ça là, ça va faire mal à la maman de Mamadi Doumbouya et toute sa famille là, ils vont dire aux bâtards là que de ne plus insulter la maman des gens. Venez nous donner le bilan de ce psychopathe délinquant là, ce maudit là. Donnez-nous son bilan. Le bilan de Mamadi Doumbouya, c'est quoi? C'est le banditisme, le vol, la criminalité, la voyoucratie, la délinquance avancée, le banditisme intellectuel, détournement, kidnapping. C'est le bilan de Mamadi Doumbouya, non? Le menteur, voleur, braqueur. Mamadi Doumbouya, quel est le bilan de Mamadi Doumbouya? Un psychopathe mental comme ça, là. Attendez. Fayin Garabe, ya ɲengedi. Fayin Garabe, ya Mamadi Doumbouya kombi. Et puis, on ma live continue. Et puis, Rima Furagu. Voilà. Et oui, Rima te, hein. Voilà. Mamadi Doumbouya, inga sindi. Et oui, ma te. Ina furi na ti, na ka lu furi. Ina mene, loxo yo loxo, ni nga ɲamu i ba mana loxo. Parce que wa ma wurende na Mali ganse fe na ki ina fana. Mamadi Doumbouya, inga kese. We ga sali raba, a fangira. Nta ma problème na ti. Nta ma fute ma dine ma, nta na ma vidéo ina na ba fi. Mamadi Doumbouya, inga sindi. Na ka ne furi na ti, na ka lu furi. Ina ka mene, loxo yo loxo, ni nga ɲamu i ba mana loxo. Parce que wa ma wurende na Mali ganse fe na ki ina fana. Mamadi Doumbouya, inga kese. We ga sali. Mameti, mise, e ma ga folo ba. Mamadi Doumbouya, miri nga sindi simple nira. I baba nga se fa la Guinée. I baba, i wule, i baba nga sindi ta. I la famille biri nga sindi ta. Mamadi Doumbouya, miri nga sindi simple nira. I baba nga se fa la Guinée. I baba, i wule, i baba nga sindi ta. I la famille biri nga sindi ta. Mamadi Doumbouya, miri nga sindi simple nira. I baba nga se fa la Guinée. I baba, i wule, i baba nga sindi ta. I la famille biri nga sindi ta. Amara fan kombi ba, Amara. Ah, Amara, deni wa ni ya bi mana ina kulun. Inga muna di fo sinde. Inga muna di bare. Inga muna di fo. Wa ami ya bi ma. Inga muna bare sinde. Amara, inga sindi. Uta muno ma sese na fara de la Guinée kebe. Na no ma yede, mutanga la utana. Na tambara nyo. O wa manigance, o na ma wa yende ko, parce que o dela, o dela. Mais wule na. Wule, wule, wule tan. Wule, wule, wule sembe go non dibe. Mamu banka non dibe. Parce que wule mu buma. Ino ma wule fala de ya kos kos. Ni ele ra ya kos kos. Mais ino dina on fala mana kabu. Na fama na tina e attrapé. Parce que non dina naki. Ah, mara, ɗum woni ni yabi mana ina kulun. Inga muna di fu sindi. Inga muna di bari. Inga muna di fu. Ena we ami yabi ma. Inga muna bari sindi. Amara, inga sindi. Uta muno ma sese na fara de la Guinée kebe. Na no ma yede, mutanga la utana. Na tambara nyo. O wa manigance, o na ma wa yende ko, parce que o dela, o dela. Mais wule na. Wule, wule, wule tan. Wule, wule, wule sembe go non dibe. Mamu banka non dibe. Parce que wule mu buma. Ino ma wule fala de ya kos kos. Ni ele ra ya kos kos. Mais ino dina on fala mana kabu. Na fama na tina e attrapé. Parce que non dina naki. Mamadi Doumbouya, inga sindita, inga bomboy, ita langoy, mihira bolori, imu ala fe kolon, duli beli, ngangama di beli, sofale, imu ala fe kolon, huluma se, bare, bare gadi, wolo se, wolo, wolo ni, imu ala fe kolon, ita, Mamadi Doumbouya, inga kesera bi, era no, we, mutambe, ile convaincu, mais ni na convaincu ma. Mute, muno ma, muta convaincu de, ita me inga sindi. Mamadi Doumbouya, inga sindita, inga bomboy, ita langoy, mihira bolori, imu ala fe kolon, duli beli, ngangama di beli, sofale, imu ala fe kolon, huluma se, bare, bare gadi, wolo se, wolo, wolo ni, imu ala fe kolon, ita, Mamadi Doumbouya, inga kesera bi, era no, we, we, mutambe, ile convaincu, mais ni na convaincu ma. Mute, muno ma, muta convaincu de, ita me inga sindi. Mamadi Doumbouya ga sindi, aga bomboy, aga kese beli. Kay won gi fe fare. Nta mun justifier ma me yobe. Won gi fe fare, o wa mo nga kan deme, won gi fe fare. Won gi fe fare. O mutaga mo, mutaga ma. Wona do deme, o no fikere fala, mo fu na fala ma. Voilà. Donc, c'est pas la peine que mutaga ga wuyara. Mo mo ma ga wode wuyara. Parce que ala muna wura. Mamadi Doumbouya ka tindi. Imu yalandi, ou bien ça va pas chez toi. Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya ga tindi. Inga bomboy. Mamadi Doumbouya ga bomboy tana fala obe. A biri, o biri. O tana ga biri na foro, o biri nga tindi. Bravo. O biri, o biri. Bravo. Ay sindi ndera déjà woro a momodu de momodu a zaworo. O yanga mana zara. Bise. Mamadi Doumbouya ga sindi. Abise, abise. Inga bomboy. Na ya abise. Mamadi Doumbouya ga sindi. Ka abise, ka abise. Inga bomboy. Bise. Mamadi Doumbouya ga bomboy tana fala obe. Bise, bise. A biri, o biri. O tana ga biri na foro, o biri nga sindi. O biri, o biri. Ay sindi ndera déjà woro a momodu de momodu a zaworo. O yanga mana zara. Mamadi Doumbouya ga sindi. Inga bomboy. Mamadi Doumbouya ga sindi. Inga bomboy. Mamadi Doumbouya ga bomboy tana fala obe. A biri, o biri. O tana ga biri na foro, o biri nga sindi. O biri, o biri. Ay sindi ndera déjà woro a momodu de momodu a zaworo. O yanga mana zara. Bravo. Mamadi Doumbouya ga sindi. Bravo, Diagne Ngedi. Inga bomboy. Bravo, bravo. Mamadi Doumbouya ga sindi. Bravo. Inga bomboy. Bravo. Mamadi Doumbouya ga bomboy tana fala obe. A biri, o biri. O tana ga biri na foro, o biri nga sindi. O biri, o biri. Ay sindi ndera déjà woro a momodu de momodu a zaworo. O yanga mana zara. Mamadi Doumbouya ga sindi. Inga. Mamadi Doumbouya ni ga kefe na yibo, ma ni ga kefe yibo. Ngbe ngbe sa ma na so mi yi. Ade be mo no me nga kefe don. Mamadi Doumbouya ni ga kefe na yibo, ma ni ga kefe yibo. Ngbe ngbe sa ma na so mi yi. Ade be mo no me nga kefe don. Mamadi Doumbouya, ni ga kefe na yibo, ma ni ga kefe yibo. Ngbe ngbe sa ma na so mire yi. Ade mire mo no men ga kefe ndo. Mamadi Doumbouya, ni ga Mamadi Doumbouya, i nga sindita, i nga bomboy, i ta langoy, ni hira bolori, i mu Ala fe kolo, duli beli, ngama di beli, sofale, i mu Ala fe kolo, huluma se, bare, bare gadi, wolo se, wolo, wolo ni, i mu Ala fe kolo, i ta, Mamadi Doumbouya, i nga kesera bi, era wa, wa, mutambe, il est convaincu, mais il est convaincu, ma. Muta, mu no ma, muta convaincu de, i ta me i nga sindi. Mamadi Doumbouya, i nga sindi beli. O tambe o no mala Guinée Canada. Muta nga do mo mu ya jura. O yanga mana sara. Nga bombo ena nga o mabele yara. Yo, nu nga o mabele yara. Nga o ena nga o mabele yara. Na sara mo vidéo la ba fe dondoro ti. Parce que wa ko lo nyango no ma donc l'air nde ngo ni be. An toro mane quoi, na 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 na. Vidéo la ba. Sinon mu ga o ko. An ga o an ga o ne. Mu ga o mi yo yara, o mu nya to wana kiara. Mu ga o mi yo yara. Mamadi Doumbouya, i nga. I bara mi ringa kumbi, i bara tan leader mane, tan bari Guinée gadi. Mamadi Doumbouya, nu magbule, Ala kan faka. I ta mi ringa sindi beli, mi ringa bombo nyage mato. I ga Guinée ga famille biri nga sindi. Mamadi Doumbouya, ko i nga sindi. I ga famille biri nga sindi. I ga village biri nga sindi. I ta. I ga bangi nga sindi. I ta na ya, i mu yalam. Ou bien c'est pas sui. Mamadi Doumbouya, ni nga kefe na yibo, ma ni nga. Mamadi Doumbouya, nu magbule, Ala kan faka. I ta mi ringa sindi beli, mi ringa bombo nyage mato. I ga Guinée ga famille biri nga sindi. Mamadi Doumbouya, ko i nga sindi. I ga famille biri nga sindi. I ga village biri nga sindi. I ta. I ga Amara, Amara, c'est où la Amara fama ba? Amara Kamara, i ta mi ringa sindi. Ali bi fi sebe bi. Bi fi sebe. I bara na se ma si la Guinée, na ruwai. N ta fan Guinée na ba la Guinée. N ta fan Guinée créer la Guinée. I bara na se ba la Guinée. Amara Kamara, nu wone ma, na bara na so ma inga kefe na, na ra mini quoi. Amara Kamara, i ta mi ringa sindi, ali bi fi sebe bi. Bi fi sebe. I bara na se ma si la Guinée, na ruwai. N ta fan Guinée na ba la Guinée. N ta fan Guinée créer la Guinée. I bara na se ba la Guinée. Amara Kamara, nu wone ma, na bara na so ma inga kefe na, na ra mini quoi. Voilà, on va s'arrêter ici pour le moment. Je vais continuer mon direct là. Waɗe ker giɗin, accide lan o. On yii gila fuɗɗi waɗe ɗo, alaa yennude président Cellou Dalein hannde kadi. O alaa yennude Hajji Almat Dalein. Ko accanere, accide lan mo. Nta muy nga kumbi magu. I Mamadi nga kumbi kena, i Cellou kumbi. Tolérance zéro. Je fais jouer les mêmes vidéos. Ina sebula fin, CNRD, birin gama den na. Comme c'est des maudits, c'est des maudits comme ça là. Il faut insulter leur maman là. C'est-à-dire, pour avoir une voiture avec eux là, il faut insulter leur maman. Il faut insulter leurs parents. Pour avoir, c'est-à-dire, de l'argent, il faut insulter leur maman, il faut insulter leurs parents. Pour avoir une maison, il faut insulter toute leur famille. Bravo. Bravo, Diagne Ngedi. Bravo, bravo, bravo. Kabis. On a bissé, mais après le live, on a bissé, ma petit. Intanama. Ingeli kolonka. Mbara ngeli fala be soso ko ika. Ok. Donc, bonsoir, bonsoir, bonjour, bonsoir. Je salue tous les Guinéens partout dans le monde entier. Mettez les cœurs, partagez. Est-ce que ça c'est normal que le bâtard là insulte la maman des gens ici? Là, 2 jours de cela, 3 jours de cela, il a commencé encore à insulter la maman de Kassory Fofana. Qu'est-ce que Kassory Fofana a fait avec le bâtard là? Kassory Fofana mi segira ba gi Diagne Ngedi Liberia bari Guinée ga dira. Gi min ma be a Kassory nga kumbi ma. Ora bolo be wotan soso ende wo ngwe ma. Wo ma fala ma be aba Kassory nga kumbi fe. Est-ce que Kassory, atanu Kassory, A ta nun kasori programme ndi ne ta ja to kasori nga kombi. Mais Cellou Dalein tan nga na nga kombi be anu na ga Guinée. N fama ne. A Mamadi nga kombi, a sebula Mamadi nga ma. A sebula mara nga ma. A sebule biri ma. A sebula Idi Amin no. C'est tout. Muta mu Guinée kombi tima go. Mo wa ina mbera. Muta mu Guinée kombi tima. Mo wa ina mbera. Ina danka di wa ina mema kalum ke fana. Mo wa ina mbera. Muta mu gere soma. Ina wa banga ira sufe, ina wa bo ira sufe, sufe o ira. O fama comprendre. A donge kwe ba mo nyamu ikui. Kuna bata. Donc, Guinée e Guinée, on jarama musiɓɓe fulɓe Guinée e Guinée. Partage o vidéo ɗo ka nder groupe ji fof. Yo andi ko hankin ka ko icci hankin mi waɗuno live. Min ni on o accident waɗuɗo ka nder ka Gbessia Dabonli. Min ni on o jiwo yaltunoɗo o woli haala ɗo. O woli haala ɗo propos ji. Min ni si ko ɗum ka l'axe waɗuno. Min ni hanno ni nu, ɓe ƴettino fulɓe ɓen fof, ɓe traiti en ethno, ɓe traiti en ethno, ni e ni. Kala ko pullo waɗi o, kanko ko ethno. Mais kamɓe, kala ko ɓe waɗata o, ɓe wara e pullo ɗo, ɓe yenna, ɓe yalta e ɗo, ɓe yenna nene fulɓe, ɓe yenna fulɓe, ɓe yaha ɓe wara fulɓe, ɓe bonna magasin ji maɓɓe, ɓe yenna en no ɓe faalira. Ɓe wolata hay fus, ɗum fof. Mais si ko kamɓe, si ko pullo waɗi ɗum, haray ɓe yalti ɗo ka réseaux sociaux, ɓe fuɗɗike wolugol. Donc, en jentoto ɗo, o vidéo ɗo ko kun jiwun waɗuno, ko hankin ka, ko hecci hankin. O accident ko waɗuno ka ɗuma, autoroute Fidel Castro, tellema Gbessia Dabonli on, on jentoto kadi debbo on. Si en gayni jentagol ɗum, mayra ɗo jenta ɗon kadi seedeego. Mi haalani on, problème la Guinée on. He, dirdir ko haa ka jimbal, enen ɓe maninkaaɓe ma ukkondiren fii nguu laamu. Wallahi billahi tallahi. Enen ɓe ma seekindiren. Enen e ɓe ma ƴettanen ɓe pinka enen kadi hendoɗen laamu. Kon woni o wolugol kon, ça n'engage que moi, hein. Taɓe no ɗo jooni, parce qu'il soutient le président Cellou Dalein, il est de l'UFDG. Je ne suis pas membre de l'UFDG, je n'ai même pas une carte de membre de l'UFDG. Tout ce que je dis là, j'assume la responsabilité de ma parole. En titre privé même, à titre privé, voilà. Donc, enen e ɓe, ma ƴettanen ɓe pinka, tañ tarano ɓe, enen kadi hikka en holla e ɓe. Si Allah no kori balɗe cellal, président Cellou Dalein, ma o laamo la Guinée. So laamaaki la Guinée, ke en sunna e la Guinée, sunne. Sen waɗa e kala ko ɓe faala, ko guerre civile ɓe faala, ko en naadu la Guinée, haa en nde ɗon laamu ngu. C'est tout. Tawi tolérance zéro. Ɓe fulɓe non wonɓe bakkitaade, innoɗen no sutane ɗe koye kappe oye ɗo. Terteɓe, c'est des histoires. Terteɓe, c'est des histoires. C'est des histoires, terteɓe. Terteɓe. Si kamɓe ɓe wonino jooni ma ɓe buwa ka ɓe ñaamuno ɗo, si ɓe ñaamita kadi. Problème wala, terteɓe. Amara Camara. Umar gi Amara ra misara. Pe to wono Amara ma, calmos. Ni live ra ñooma, fama inga ra, inga ñaamu irabi, inga ifa ñaamu irabi. Ima ibiri inga kombi après, c'est ça. C'est ça, c'est ça la vérité. Donc, en aray jouingol o ɗuma ɗo, ko wono mi woliri non. Après, en aray kadi jentagol témoignage go. Parce que ɗo, nde goɗɗo no wolano fii o affaire la Guinée, ko contre leñol pullo ɓe woni, fii laamu. Hakkunde am Allah taguɗo lan, wallahi, billahi, tallahi. Si président Cellou Dalein non ko Kouyaté, ko Kouyaté, ma hara ko Kourouma nu, ma hara ko Condé nu, ma ko Traoré nu. Haray mo marno code de popularité ni, maninkaajo. Wallahi, billahi, tallahi, Mamadi Doumbouya waɗataano hay 8 mois au pouvoir. Mamadi n'allait même pas faire 6 mois au pouvoir. C'est un voleur, il aime l'ambiance. O wujji ko o wujjata kon, il allait organiser les élections, organiser no élection. Maninkaajo on ƴetta laamu ngun, jonna maninkaajo on, ɓati maninkaajo on haray ko populaire. Si président Cellou Dalein était malinké, c'est-à-dire, il était, l'UFDG là appartenait à un Malinké, ou un Traoré, ou un Condé, ou un Touré, ou un Diakité là, ou un Fofana là. Depuis, Mamadi n'allait même pas faire 8 mois au pouvoir, parce que c'est un voleur, il aime l'ambiance. Il a fini de voler de l'argent, il s'est enrichi, il allait organiser, c'est-à-dire les élections, remettre le pouvoir aux Malinké là. Comme ce qu'ils ont fait, Sékouba Konaté a fait entre lui, le deal de 15 millions de dollars là, entre lui et Alpha Condé. Cellou a gagné les élections, Il a pris victoire de Cellou Dalein, il a vendu Alpha Condé. C'est pas moi qui le dis, hein. Si vous ne croyez pas, vous pouvez aller cliquer sur YouTube là, Afrique Média là, l'enquête internationale de président Banda Kani et Bachir. Vous allez voir, vous allez écouter tous les deals là. Et avec la complicité de l'ambassadeur de France qui était à Conakry là, avec l'ambassadeur de l'Afrique du Sud aussi, l'ambassadeur de l'Afrique du Sud aussi qui était à Conakry. Donc, c'est avéré, il y a des preuves. Donc, en ara, on va écouter ça après. Ah, mi ara non jooni, waɗen analyse. Jentee très bien, écoutez très bien. Jentee très bien. Jentee très bien. Jentee très bien, attentivement. Jentee moƴƴa déclaration jiwun ko na ko ɗon intéressé la. Jentee, écoutez ici la partie là. Jentee ɗo moƴƴa. Jentee très bien. J'ai payé le riz en mangeant. J'ai dit que je vais manger. Il y a Est-ce que tawa on jentike français ko debbo maninkaajo? Non, maninka no waawi wolde français. Wo, j'ai payé le riz en mangeant. Eh, koy kappe woy, kappe woy, koy jangano laami Lagine no yurmi. Wo, j'ai payé le riz en mangeant. Qui a entendu le français là depuis que le monde a été monde? La fille a dit, j'ai payé le riz en mangeant. Vous avez entendu le français là, depuis que vous êtes né là? C'est-à-dire koy maninka woy no haɓɓiti wona e laamu. Jentee très bien, je vais recommencer la petite partie là, jentee. J'ai payé le riz en mangeant. On va écouter la petite phrase là ensemble. Wo, j'ai payé le riz en mangeant. Jentee na, fi Allah. Jentee très bien. J'ai payé le riz en mangeant. Non, maninka no waawi wolde français. J'ai payé le riz en mangeant. Écoutez, écoutez, j'ai payé le riz en mangeant. Moi, j'ai payé le riz en mangeant. J'ai payé le riz en mangeant. J'ai dit que je vais manger. Il y a une pick-up qui était venue derrière le repas là. Lui, il était sur le paquet. Mais depuis devant, il est en train d'éviter les pick-up là. Mais ils sont Écoutez, hein. Je suis citoyenne encore. En tant qu'elle ne va pas prendre le corps ici. Écoutez la petite phrase là. Celui qui est mort, il est malinké, je suis malinké. Après ça, je suis citoyen aussi guinéen. Écoutez la phrase là, hein. Parce que des propos comme ça là, si on tenait des propos comme ça là, dans l'accident là, dans l'axe là, aujourd'hui ou hier là, depuis hier là, si tu regardes, si on regardait les réseaux sociaux là, depuis hier, avant hier là, avec des propos comme ça là, si on rentrait dans les réseaux sociaux aujourd'hui, c'était quoi? C'était d'accuser tous les Peuls. Les Peuls sont des ethnos, les Peuls sont comme ça. Tout ce que le Peul fait en réclamant son droit en République de Guinée, ça devient un délit mental. Vous comprenez, non? La fille, elle a bien dit, comme c'est un Malinké qu'ils ont tué. Moi aussi, je suis Malinké. Après, elle dit, je suis citoyen guinéen. Si on ne vient pas prendre le corps là, ici, là, Mamadi Doumbouya, le CNRD, on va faire la guerre. Mais si, c'est-à-dire, les mots là, les phrases là sortaient de la bouche d'un Peul, que ce soit une fille, un garçon là, on allait déformer la phrase là, on allait utiliser ça autrement pour ethniciser encore les Peuls. Écoutez, hein, onon Fulɓe, mi wolana non ɗum woni ko fii on uddutu gite mon ɗen. Maintenant, on va écouter sa petite phrase. Après ça, mi holloya on vidéo goo kadi ɗo, jentoɗon la différence. Ko honɗum ɓe, ko woni Lagine wo, ko Pullo waɗi wo, ɓe nayno Pullo ko ethno. Mais si Maninkaajo waɗi, si Sosojo waɗi, si Forestejo waɗi, ɗum ɗon na crime. Fus woletaake. Dès que si Pullo immi ɗo réclame droit makko on tun, ɓe na vous êtes des ethnos. On jentoto discours écrivainjo, Maninkaajo kadi. Mi sikki ko Maninkaajo ma Sosojo. Ko innata kon wo Lagine, ko woni Lagine kon, ko Fulɓe ɓen ɓe yawi. Ko waɗi wo Lagine wo si Pullo réclame droit mum, ɓe na wo Pullo on ko ethno. Mais si ko kamɓe Maninka, si ko Pullo waɗuno o propos ko o de jiwo woli ɗo ko, hano ni ɗum ka réseaux sociaux hande, hiɓe nude kadi ɓe wari goɗɗo to, Fulɓe on ƴetti ɗum transformi fi affaire ethno. On jentike ɗo jinku kon woli. C'est un Malinké qu'ils ont tué, ko Maninkaajo ɓe wari. Ɓay non ko Maninkaajo ɓe wari. Min kadi ko Maninkaajo. Et puis comme citoyen guinéenjo kadi, si ɓe araali ɓe ƴetti fure on ɗo, men waɗa e guerre, men naada e guerre ɗo. Oto hay fus feƴƴata ka autoroute Fidel Castro ɗo. Mais si ko paykoy ka l'axe iddutu ɗon hunduko mon woli ɗum, hano ni ɓe ƴetti ɗum ɓe changi. Jente très bien. Après, en ara e ka deuxième vidéo. Mi wona e ɗum woni ko fii onon Fulɓe, ɓate on inni on faamata, ko lutti wo ko galaaɗi ɗin yo fuɗu ka ngaandi mon. Si faamon, Maninka wawata on hiɗugol haa ñande Lagine lanna fii laamu. Ko en immo wakkiloɗen enen kadi hikka. Si goɗɗo laamoto Lagine, si ko ɗum minnata min ko huunde wootere aani lam. Si ɓe président Cellou Dalein ronki heɓugol balɗe cellal, ko ɗon woni haray mi combat on haray mi sari combat on mi découragike. Mais si Alla nokkori ɓe balɗe cellal, terte ko ɓe waɗata ko fof, Cellou Dalein ala Lagine, Cellou aray ka congrès, Cellou arta he, ɗum fof ko c'est des histoires. Jente ɗo, c'est ça là qui est important. Jente très bien. Ɗum mi waɗay ɗum woni, yo on heɓu hakkil seeɗa onon Fulɓe. Jente, jente très bien. Jente très bien. Donc le blessé, il est là. Jente phrase on ɗon non. Écoutez la petite phrase là. Jente. Ouais, il est malinké. Comme je suis malinké, il est malinké. Je suis citoyenne encore. En tant qu'elle ne va pas prendre le corps ici, la voix ne va pas servir. Ah, il faut qu'elle va prendre le corps. La circulation va marcher. Mais si c'est le corps qui va rester ici, la circulation va marcher, ça ne se fait pas. Sinon, on va créer la guerre. On va créer la guerre. Mon ami, vous avez écouté ça? Madame, madame. On va s'arrêter ici. Je vais vous montrer la deuxième vidéo. Jente très bien de, uddite hakkille mon de. Parce que quand on parle, on faamata onon fulɓe ɓen. On faamata politique hannde, on faamata politique janngo ma faɗɗi janngo. Ko waɗa Lagine wo, si ko pullo, tout est bien. Fof no waawi feƴƴugol e hoore leñol pullo. Mais kamɓe on, jamais de la vie. En jentoto ɗo, ɗum ɗo kadi. Nde goɗɗo no wola non, haray on sikkude ko ngayngu, hara le na ngayngu. Mais kala, si ko pullo, oh non, il faut laisser tomber. Hara ɓe fof ɓe darike, ɓe woni contre leñol pullo. Jente, écoutez, hein. Jente o vidéo ɗo, très bien. On va écouter cette petite vidéo ensemble. Pourquoi ce sont les Peuls qui sont les plus traités bêtement en Guinée ? Écoutez. Moi, c'est la question que je me pose. Ça fait des années que je me pose cette question. Et aujourd'hui, j'aimerais avoir une réponse claire et nette, détachée de toute considération ethnique ou quoi. Je veux une réponse claire. Pourquoi sont les Peuls qui sont les plus traités bêtement ? Alors que toutes les ethnies guinéennes, en tout cas, ont une grande dose d'ethnocentrisme. Toutes les ethnies. Peut-être excepté les Soussous qui ont une position plus ou moins neutre. Mais à part les Soussous, presque toutes les ethnies guinéennes ont une grande dose d'ethnocentrisme. Mais pourquoi seulement ce sont les Peuls qu'on traite bêtement ? En tout cas, en grande partie. Moi, personnellement, je n'ai jamais vu qu'on traite un autre Guinéen qui n'est pas Peul d'ethno. En tout cas, moi, je n'ai pas vu. Si vous, vous avez une fois vu, dites-moi, dites-le moi en commentaire. Mais moi, je n'ai pas vu, en toute sincérité. Eh bien, si c'est un Malinké qui est au pouvoir, un Peul n'a pas le droit de critiquer. Parce qu'une fois qu'il le critique, bon, on dit que c'est parce que c'est pas son ethnie qui est au pouvoir. Il est frustré parce que son ethnie n'est pas venue au pouvoir. Mais c'est quoi cette mentalité ? Une fois qu'il critique quelqu'un d'autre qui n'est pas de son ethnie, paf, c'est un ethno. Moi, aujourd'hui, j'ai décidé de vous dire la vérité. Moi, je n'ai pas peur de vous. Si vous voulez, insultez-moi, traitez-moi de tous les noms. Moi, je m'en fous. Moi, je ne suis ni Baga, ni Landuma, ni Peul, ni Konyanké, ni Guerzé, ni Malinké, ni Diakanké, ni Kissi. D'ailleurs, les 0,01% des Guinéens ne connaissent même pas l'existence de mon ethnie. Donc moi, je parle en tant qu'observateur, en tant que Guinéen, patriote, soucieux, bien sûr, de l'avenir de notre nation. Parce qu'il ne faut pas que, à chaque fois qu'il y a une situation, on remet encore cette question ethnique sur la table. Parce qu'en Guinée, c'est un peu ça, hein. Les Guinéens sont un peu comme ça. Les gens sont tellement faibles d'esprit que lorsqu'ils n'ont pas d'argument, ils n'ont d'autre mot à trouver que l'ethno, frustré ou je ne sais quoi. En tout cas, voici la triste réalité. Une fois qu'un Peul prend position, une fois qu'il est dans une lutte, un combat, une constance politique, idéologique, sociologique ou je ne sais quoi, il est automatiquement traité d'ethno, on le colle l'étiquette d'ethno, de frustré, ou je ne sais quoi encore. Même s'il se trouve que dans cette même lutte, les critiques qu'il prolifère, il y a d'autres personnes d'ethnies différentes qui soutiennent la même position, eux, ils ne sont jamais traités d'ethno. Une fois que c'est un Peul qui parle, c'est un Peul. Non, on a beaucoup d'exemples. Moi, récemment, là même, j'ai scrollé sur les réseaux sociaux, j'ai vu le podcast d'un artiste, quel est son nom même ? C'est un rappeur là, de la nouvelle génération. Bon, moi, je n'écoute pas la musique, je ne connais pas le nom des artistes. En tout cas, c'est un artiste peul. Ah, voilà. Striker. Le nom, c'est Striker. Le gars, le journaliste le demande, on le traite d'ethno parce qu'il chante en pulaar. Est-ce que c'est vrai ? Moi, sa réponse m'a beaucoup plu. Il a dit, est-ce qu'un crime de faire la promotion de sa langue ? Parce qu'il chante en pulaar et que les gens, les artistes de sa génération chantent en français, on le traite d'ethno. Donc, pour ne pas être ethno, il faut chanter en français. Et ça, c'est quelle mentalité, ça ? Ça, c'est quel complexe d'infériorité ? Je pense que c'est les complexés, ceux qui sont complexés, c'est ceux qui pensent que être éveillé, c'est chanter dans une autre langue, notamment la langue française. Et également le cas de Thierno Mounene Mbo. Thierno Mounene Mbo, c'est le plus qualifié d'ethno, de frustré en Guinée, parce qu'il critique le régime de Sékou Touré. Bon, ce n'est pas seulement Thierno Mounene Mbo seulement qui a critiqué le régime de Sékou. Il y a eu beaucoup de Guinéens, des dizaines d'intellectuels guinéens qui ont critiqué le régime de Sékou, qui ne sont pas Peuls. Nous avons William Sassine, nous avons Fodouba Keita, nous avons, je ne sais pas, un monsieur Keita, un autre Keita, hein. Et voilà, je ne sais pas qui, Traoré aussi. Beaucoup, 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 beaucoup de différentes ethnies. Les Camara là, je crois bien. Mais ces gens-là ne sont jamais traités d'ethno. Pourquoi c'est Thierno Mbo seulement qu'on traite d'ethno ? Hein ? Alors que j'oublie que Thierno Mounene Mbo est une victime du régime de Sékou. Il a quitté en Guinée à l'âge de 22 ans, il a fui la Guinée à l'âge de 22 ans. Donc c'est une victime. Donc on ne veut pas qu'une victime se prononce sur quelque chose. On ne veut pas qu'une victime se plaigne. Hein, on dit que c'est un ethno, alors que tous les autres victimes qui sont prononcées là-dessus, personne n'a jamais été traité d'ethno, sauf Thierno Mounene Mbo. Nous venons aussi le cas de, il y a plusieurs cas, hein, nous prenons seulement quelques cas. Nous avons aussi le cas de Djani Alpha. Djani Alpha, c'est un artiste, mais moi je l'ai connu à travers son combat au sein de FNDC. Dans FNDC, il y avait Foniké Mengué, il y a Sékou Koundouno et bien d'autres. Mais pourquoi c'est Djani Alpha seulement qui est traité d'ethno, de frustré ? Celui-là aussi est traité d'ethno. Parce que, voilà, la composition de son parti politique, il n'a que, voilà, des cadres peuls. Mais cela n'est pas seulement qu'au sein de l'UFDG, comment dire, le parti d'Alpha Condé. Hein, le régime d'Alpha Condé, la plupart de ses cadres étaient malinkés. Le parti est entièrement malinké, sa fief se trouve dans les zones malinkées, dans les régions, dans les préfectures malinkées. C'est le cas pour tous les partis politiques, en tout cas en Guinée. Les partis sont basés, sont fondés sur la base ethnique. Mais pourquoi c'est Cellou Dalein Diallo seulement qu'on traite d'ethno ? En fait, vous savez, nous avons beaucoup d'autres sujets à débattre. La Guinée est un beau pays, riche par sa diversité culturelle, riche à travers ses ressources minières, première réserve mondiale, n'est-ce pas, de bauxite, première réserve de, comment dire, de fer, hein. Et voilà, il y a beaucoup d'or, de diamants et beaucoup d'autres choses. Pourquoi ne pas réfléchir sur comment développer la Guinée, faire avancer, faire émerger la Guinée à l'instar des autres pays africains ? Mais nous, nous sommes en train toujours de nous attarder sur la question ethnique. Une fois que quelqu'un parle, même si c'est logique ce qu'il dit, même si c'est la vérité, on voit que c'est la vérité, mais comme peut-être celui dont ses critiques visent n'est pas de la même ethnie que lui, on le traite d'ethno, alors que c'est vrai ce qu'il dit. C'est ça le bât-blesse en Guinée. Nous ne sommes pas prêts à nous engager dans un débat d'idées. Nous ne sommes pas prêts à conforter des idées. Lorsqu'on n'a pas des idées, on traite les gens d'ethno. Vraiment, il faut qu'on sorte de ça. Encore une fois, je repose la question. Pourquoi ce sont les Peuls seulement qui sont traités d'ethno en Guinée ? Pourquoi c'est eux qui sont traités de frustrés ? Alors que la plupart, en tout cas la grande majorité des ethnies guinéennes, toutes les ethnies guinéennes, excepté les Soussous qui sont un peu neutres, ont une grande dose d'ethnocentrisme. Moi, je l'ai dit dans mon livre, il n'y a aucune personne en Guinée qui soit née et grandi là-bas sans que ses parents ne lui disent de se méfier de telle ou telle ethnie, telle ethnie est comme ça, telle ethnie de ne pas être ami avec eux, de ne pas se marier. Dans toutes les ethnies, il y a des gens qui refusent que leurs enfants se marient avec d'autres ethnies. Dans toutes les ethnies, en tout cas dans la plupart, il y a l'ethnocentrisme partout. Il y a beaucoup de personnes qui évitent, n'est-ce pas, qui refusent de, comment dire, de loger d'autres personnes qui ne sont pas de son ethnie. Il y en a beaucoup. Ça ne finit même pas. Mais pourquoi seulement les Peuls qu'on traite ? Pourquoi sont les Peuls seulement qu'on traite ? Il faut que les Guinéens sortent dans ça. Et, en fait, c'est trop enfantin, c'est trop ridiculisant, c'est trop insultant, même pour la mémoire de notre nation. Hein ? Un peuple aussi digne, qui a su se placer à un moment donné de son histoire au sommet. La Guinée était une référence dans le passé. Actuellement, c'est l'ethno, l'ethno, l'ethno. Mais c'est quoi le problème des Guinéens même ? Il faut qu'on sorte de ça. Il faut regarder les idées, il faut regarder, n'est-ce pas, la lutte que chacun de nous mène et non son ethnie. La lutte des gens devient illégitime lorsque, à cause de leur ethnie en Guinée, simplement. Eh bien, si c'est un Malinké qui est au pouvoir, un Peul n'a pas le droit de critiquer. Parce qu'une fois qu'il le critique, bon, on dit que c'est parce que c'est pas son ethnie qui est au pouvoir. Il est frustré parce que son ethnie n'est pas venue au pouvoir. Mais c'est quoi cette mentalité ? La mauvaise gouvernance est là, tout le monde voit ça. Mais le critiquer devient un crime. Quand un Peul critique, c'est un problème. Mais si c'est un autre, comment dirais-je, une autre personne d'une autre ethnie qui critique, il n'y a aucun problème, ça passe. C'est dans une seule circonstance qu'un Peul n'est pas traité d'ethno. C'est lorsqu'il critique, n'est-ce pas, un autre Peul. Là, on le voit comme quelqu'un qui est véridique, quelqu'un, voilà, qui a compris. Une fois qu'il critique quelqu'un d'autre qui n'est pas de son ethnie, paf, c'est un ethno. Il faut qu'on sorte de ça. Je vois déjà vos commentaires. Vous allez m'insulter ou dire quoi que ce soit, mais c'est la vérité. Il faut qu'on sorte de cette histoire d'ethnocentrisme. La Guinée est beaucoup plus grande pour ça. Pour qu'on continue à continuer, continuer de renvoyer, renvoyer tout. On ramène tout à l'ethnie. Tout est ramené à l'ethnie en Guinée. C'est quelle bassesse ça ? C'est quelle, n'est-ce pas, petitesse ? Il faut qu'on sorte de ça, peuple de Guinée. Encore une fois, on a notre destin, il faut qu'on prenne notre destin en main. Voilà, la situation est grave actuellement. Il ne faut pas qu'on s'éloigne de notre objectif commun. Voilà, c'est un peu ça. Il faut qu'on sorte ça de notre mentalité. Il faut regarder l'idée que quelqu'un développe, ses arguments, et non son appartenance ethnique. Merci. Jaali. Te i ɲa ɲina di. Han? I ɲa ɲi. Ne ɲina ki anare. Ala nan da wani ki. Ino mara min de. Donc, vous avez, on jentike ɗo ka. Ok. Ko exemple Guinée. Ko exemple Guinée ko woni wadde la Guinée kon. C'est des exemples. Nde goɗɗo no wola on, hara yandi on holotaako fuu sono. Voilà. On yii ko woni e feƴƴude la Guinée kon ka. Kala ko pullo waɗi o, hay si mo mari goonga ɗo, ko ɓe innu o ko ethno. Wala ɗuma ko ethno. Cellou Dalein no jokka tun, il faut tout faire pour éliminer Cellou Dalein. Programme maɓɓe on, hay ɓe suuɗa goy, ɓe suuɗa projet maɓɓe on. Il faut tout faire pour éliminer Cellou Dalein. Voilà. Mais, maɓɓe ko kadi no yewta ka réseaux sociaux ɗo, en jentoto ɗo haala maɓɓe, déclaration maɓɓe seeɗa ɗo, heɓen hakkil seeɗa. Jente o déclaration ɓe mawɓe ɗo de, concernant le président Cellou Dalein. On faami? En heɓay hakkil seeɗa kadi. Jente très bien o vidéo ɓe mawɓe ɗo. C'est très, très intéressant. Jente ɗo na? Jente. Onon ɓe jokkuɓe Cellou Dalein, son jaɓi terte Cellou Dalein, son jaɓaali, wakkile. Ko ɗaɓɓoton kon on heɓay. Jente. Attends d'abord. Attends, attends. Jente. Ko ɗaɓɓoton kon on heɓay. Bismillahi rahmani rahimi. Qul lil haqqi walaw kana murran. Jente moƴƴa. Toɓɓe ɗiɗi. Toɓɓere goo ko yo mi lanndo nde. Ndeya toɓɓere ko yo mi wowlu nde. Anndi menen men lannda, men lannda ka men wowlay. Menen si aduna on fow fotti. Kala ko musakal mo men angasata on taw si men fuɗɗo wowlude. Jente, très bien. Hay si ko jinna dari men wowlay. Sa nani lannda, lannda ka wowlay ko menen, ko menen ɓe nata Journalistes Sans Frontières. Nda sen faamudi. Anndi jooni wano jooni si geeri waɗi, si geeri waɗi e leydi hannde. Otooje ɗen fof togante dogugol. Jente moƴƴa ɗon ko ɓe woli kon, goonga ko ɓe woli kon, jente. Jooni autorisation dogugol. Jente. Ya menen, menen ko men fow ko Croix Rouge. Menen, menen ɓuray Croix Rouge. Menen men wowlay, men lannda, men lanndaaka. Nda sen faamudi. Parce que menen ko goonga men haalata. Wiimi toɓɓere ko yo mi lannda, ko Guinéen non mi woni e lanndaade nde koy. Yimɓe ɓen yaafo. Si min ni Guinéen, ko ya faamu ko hombo e Guinéen, ko jogiiɓe on ɗon poste ɓen koy. Wona wonde ko Guinéen fow. Waɗanke misal. Wiimi toɓɓere ko bidaya tan taw, toɓɓere ko yo mi lanndo, ndeya toɓɓere ko yo mi wowlu. Faalaaɓe nande goonga ɓen ɓe nana. Ndeya toɓɓere kadi ko mi lanndo jom haqqille en nana. Na ko Guinéen mi lanndii nde, na non Guinéen fow. Min ɗo ante hannde misal. Si wiyaama jooni, yaa ayyuhal ladiina worɓe, worɓe, a anndi rewɓe ɓen anndi tawaaka kañum ka. Wa kadhalika kadi si wiyaama kadi, yaa ayyuhal ladiina naafaqu, naafiqiiɓe, si tawii naa a naafiqiijo an hay sa heɗike vocal ngal, anndu naa an wi'a hay. Kono non tawa heɗaade vocal ngal, kono haray haala kan naa e ma tuggaago yaw. Jente moƴƴa, jente moƴƴa. Miɗo waɗde taw toɓɓere nde mi lanndotoo nden taw. Si mi waɗi non toɓɓere nde mi wowlata nden. Ati si ko min wowli, on innay non. Toɓɓere nde mi lanndii Gineyen nden, naa non Gineyen ko yimɓe ɓen yo nanu kulal ngal, ko wonɓe on ɗon jogiiɓe on ɗon jikku mi woni e lanndaade mo yawa. Miɗo lanndii Gineyen ɓe wiide Cellou Dalein no foofi ɓe. Ko fii on ɗum ɓe jokkani Cellou Dalein hiɓe haɓɓitii ɓe liɓay. Ɓe inni himo foofi. En tout cas. Miɗo lanndii Gineyen nden toɓɓere. Naa non Gineyen ko jokkuɓe Cellou Dalein wi'i kutta kuttu ko maa wara mo. Woni ko a lanɗo, woni ko a laamaaɗo, woni ko a jannguɗo, woni ko a jaahiliijo, woni ko a labaaɗo, woni ko a kaanaro, woni ko a njano, woni ko a tosooko, woni ko a maninka wowlata, woni ko sooso wowlata, woni ko fooreesi wowlata, woni ko pulal wowlata. Ko mojobere. Wiiɓe Cellou Dalein no foofi. Haa gasi kono ɓe wi'i wo ɓe yiltataa ko ɓaawo makko tan si ɓe waraali mo walla ɓe liɓa mo. Miɗo lanndii nden mojobere ɗon. Ko honɗum e fowre Cellou Dalein foofi? En tout cas. Billahi. Hay ko gaynataa hay huunde tawi haa jooni ɗa monanii mo. Hay ko yiɗaa gaynataa hay huunde ko haray maa goonga ma. Maana haray a hersinii hoore maa awa. Wallahi. Mi anndaa sen faamudi. Si mi wowlanii ɗum non goɗɗo haala, si mi lanndi, wowli haala, mi feññinay haala kan haa goonga o waalo e ken, ka goɗɗo wi'i nanaali. Mi waɗante hannde misal. Hannde si mi inni hannde Mista Bela men jaawataa janngude Qur'aana. Kono tawi paykoy an koy fow lan faala haɓude koy ka makko o janna koy Qur'aana. A anndi hay ko min o waawataa janngude Qur'aana kon haray mi fenay. Non tigi rel. Mi gasen faamude. Jooni ɓe wi'i Cellou Dalein no foofi. Wo ko fussaaji. Jooni non hiɓe jokki mo tun hiɓe wi'a ɓe woni mone e makko. Si ɓe ina wi'ama goɗɗo ko, on wi'i goɗɗo ko fussaaji kay. Jokkee haaju mon tertoɗon mo. Mi gasen faamude. A anndi nde ɗo toɓɓere holli ko ɓe inni Cellou Dalein no foofi ɗon a anndi ɓe fenay. Maanaa ɓe hulu Cellou Dalein. Ɓe hulu mo. Si a ɗum wi'i goɗɗo gaynataa hay huunde kay, sa fala ɓe ɗiɗa jokka mo. Wallahi. Ɗum no hersinani ma an gaynoowo haaju on haray. Yaa wi'i goɗɗo ko fus, an ko an woni kerken, kono haa jooni ɗa jokki mo. A anndi ko wonɗa ko ma fenay, wonande annduɓe goonga ɓen wonaa yewteede. Wi'i miɗo lanndii Guinée, ko toɓɓere nde mi lanndii nden wonɗen taw, mais yo toɓɓe, fii toɓɓere nde mi wowlata nde. Mi semina si men tumbii, ko menen jonnata goɗɗo torkasiyon yo wowlu. Na goɗɗo jonnata men o torkasiyon yo men wowlude. Menen ɓuri hoore tugi, si men yani e ma ko a barmo, sa yani e men ko a barmo ka. Ko la sakka fi. O toɓɓere nde mi lanndii nden tan. Gineyen ɓe wi'ɓe Cellou Dalein no foofi ɓen. E ko haɗi ɓe tertoo mo, ɓay ɓe wi'i himo foofi. Ɓe haɗi jokka golle maɓɓe. En tout cas. Jooni ɓe inni himo foofi. Ɓe inni kadi forcé ɓe haɗa congrès ka o waɗata congrès on ton. A anndi ko ɓe inni himo foofi kon ɓe holli ɓe fenay. Ko kamɓe tigi woni foofuɓe ɓe. Mi gasen faamodiri ɗum. Sa wi'i debbo goɗɗo e sappo ɗon waɗa arte ɓe misal goo kadi. Goɗɗo uddita ɗo restaurant. A faami ka? Ɓa pelleti ko Ba Mamadou Banque Mondiale ƴetti parti on jonni Cellou Dalein. On saa'i Ousmane Gawal alaa ka parti. Joachim Baba mini mo no oɗo hari o heɓata on saa'i. O jammitiiɗo ɗo Diallo ka goɗɗo wi'a nabi wo, ko si ko soso, si ko forêt, si ko maninka wona pullo dey. Ka goɗɗo wi'a nabi wo wona pullo dey, o jammitiiɗo ɗo Diallo, o jammiti, o fenay, o sansu yettoode makko nde. Ko ɓe itta yo sortu koyɗe Cellou Dalein. Kono on sakkito a yirtere, on jokki mo jokka o. Sabu Cellou Dalein on mo yi'oto o no laaɓi koy. A faami ka? Wi'imi goɗɗo uddita ɗo restaurant, waɗen misal ngal. Jooni goɗɗo yimɓe ɓe wi'a ko defata kon wela. Kono hara ɓe yaha ɓe darano mo hara yo gayna defde ɓe nayi jippini ɗum men hetta men ñaama. A anndi ko ɓe wi'i ko defata kon wela kon ɓe fenay. Si an gasi restaurant ko defata kon wela. Ɗaɗɗa anndi ka restaurant ji welɗi woni. Wota yahu ka wela ɗo acca ka weli to. En tout cas. Nanda sen faamudi. Nde ɗo mojobere ɗo immiinde ɗo wi'i ko réformateur, nanda ko formateur, est-ce que ɗum mi nanta français. Ɓe ɓe hersata. Joachim Baba mini mo no ɓe ɓe hersata. Si an si Cellou Dalein, wi'imi ko Baba Mamadou ƴetti parti o jonni Cellou Dalein. Si tawi onon Joachim Baba mini mono en ɓe tawi Cellou Dalein ko fussaaji, kamɓe gaynooɓe haaju ɓen yo ɓe yaha ɓe kereya parti. Menen fof men yaha men kerɗana ɓe. Men yilto ɓaawo Cellou Dalein. Kono jooni ɓe ni Cellou Dalein no foofi, wo kono ɓe yiltata ko ɓaawo makko. A anndi nden on toɓɓere holli ɓe fenay, ko ɓe wowli ko. Ɓe fenay. Gasen faamodiri ɗum. Mi on ko anndude Guinéen si tawi hakkille alaa e maɓɓe, e si tawi ko feetuɓe, e si tawi ɓe anndaa ko wi'etee goonga ko. Non, ko feetuɓe. Sa wi goɗɗo ko fussaaji, a wi a yiltata ko ɓaawo makko. A anndi a holli ko an tigi woni fussaaji, a faalama tum bonnude innde. Yimɓe ɓen nanii ko mi wowli ko. Ɓe nani moƴƴa. Moodi yilte ɓaawo an yahu kereyon parti. Moodi si ko on hersooɓe yilte ɓaawo. Si tawi onon nde mojobere ɗo, si tawi ko on hersooɓe, yilte ɓaawo Cellou Dalein. Si tawi hara on hula hersa. Puisque o wi ko fus, yo non tawte mo. Accide mo ko tawtugol mo, ko on tawtu mo e parti l'UFDG. Onon sakkitiiɓe arde tawi mo ton ɓe, kanko o waraama hoore. Onon arɓe tawti mo ton ɓe, ɓay on tawi ko jokki ko moƴƴa, imaamu yaagal makko ngal o hunjaaki Faatiha. Yaha udditon juulirde ko ka juulon. Ka. Anda tan faamude. Jooni ɓe ni Cellou Dalein ko fus, jooni non hiɓe waɗi ɓe wuuray ɓe maaya ɓe yiltata ko ɓaawo makko. A anndi ko kamɓe woni fusi na Cellou Dalein. Nda sen faamude. A gasi awa partisan ɓe l'UFDG ɓen. E oya ilo, oya diaspora, o wulnay ko hoore makko fii piyun ko ngara pira. Puisque partisan ɓe l'UFDG ɓen, si tawi ko jogiiɓe imaanu billahi, yo ɓe jokku haaji maɓɓe, ɓe terto jaabagol ko Joachim Baba mini mono e wowlata. Si tawi mo sella hari wi'i no ñawndude goɗɗo, Joachim Baba Mini mono wokkuɓe moƴƴintinooɓe, mo moƴƴaano moƴƴintina. Joachim Baba Mini mono si tawi ko faala moƴƴintinde, yo yaltu e keeferankaaku o naata e lislaamu taw. Premier moƴƴugol taw, taw ko ɗon fuɗɗi taw. Yo yaltu e keeferankaaku o naata taw e lislaamu. Si tawi ko moƴƴintinoowo ko boni. Hay huunde bonaa e Cellou Dalein ko ɓe moƴƴintina. Ko yawre ɗon e hollude Cellou Dalein, ɓay ɓe anndi Cellou Dalein yiɗaa gere. Nden ɗon toɓɓere en gaynii nde yimɓe ɓen nani ko mi nani ko mi repeta. Wiimi nde mojobere wiinde Cellou Dalein ko fus, kono ɓe jaɓaali yiltaade ɓaawo makko. Ɓe holli aduna on ɓe hulataa, ɓe hersataa. Sinaa ɗum yo ɓe, sinaa ɗum ɓe wowlataano hay innde Cellou Dalein. Wallahi, hakkunde ɓe hay ɓe kere parti ko ɓe nayi are ga enen gayi ɗin, kere en parti tertoɗen kullaji fuu. Eyo, ko ɗum woni basiliyaagal. Kono yaani goɗɗo gaynata haaju tawa a yiltataa ko ɓaawo makko. Wiya forcé ay ka congrès, ka watta congrès to. A anndi a holli an on a gaynata haaju si Cellou Dalein tawaaka. Non tigi rile. Nden ɗon toɓɓere nde mi lanndinoo nden en gaynii nde. Miɗo anndi nde ko mi lanndi nde. Nden ɗon toɓɓere en gaynii nde. Toɓɓere nde mi wowlata nde wi'i ko menen wiyetee ɗum journaliste sans frontière. A faami ka alaa ko mo ronde mo hakka. Walla. En faamondiri toɓɓere nde mi woni e wowlude nden. E miɗo ɓuri e tanƴinaade. Miɗo ɓuri e tanƴinaade. Guinéen ɓe aanidi e Cellou Dalein. Guinéen ɓe aanidi e Cellou Dalein koy. Billahi. Ɓe wi'i oya moodi, ɓe wi'i wonmo yeeyi Air Guinée. Ɓe tawi ɗum ɗo marsaali hay gorko, ɓe wi'i ko fenaande. Wi'eteeɗo Seck Camara Sosojo signunooɗo yo Air Guinée yeeye on, himo e nder la Guinée fewndo ɗo nii nii nii. On signe, ɓay Lansana Conté wi'i mo yo signe yo Air Guinée yeeye, hari ko ɓe tati. Gonngal ngal ko Nigérien jo soodunoo ngal toon. Ɓay ɓe tawi ɗum ɗon marsaali, pellet goɗɗo wata sokude Cellou Dalein fii Air Guinée e nder la Guinée. Ɗum e nder aduna on fof ɗum tan goɗɗo habbol. Ɓe wi'i e nder ɗum toɓɓere ɓe ari ɓe monti vidéo o Cellou Dalein wono yottoyi e debbo. O Cellou Dalein yeeti on no haaja e ɗin piiji. Ɓe tawi ɗum ɗon kadi ko fenaande. Debbo mo ɓe joɗɗini Faransi ɓe ni seeditoto e hoore Cellou Dalein on. O eto hara ko seeditike e hoore Cellou Dalein hara ko goonga dey. Si tawi ko fenaande, e hara o memminani hoore makko problème. Ɗon haa ɗen waɗi. Yo eto dey hara ko goonga. Si tawi tun o fenay, o fillata ko seeditagol fenaande. Si mo so hoolaki non yo essaye. Ɓe tawi ɗum ɗon kadi marsaali. Ɓe iwi ɗon. Ɓe ari ɓe waɗi CERAC. Ɓe waɗi logo l'UFDG on. Ɓay ɓe tawi ɗum ɗon marsaali, ɓe itti logo l'UFDG on, anndi woni en ari e troisième étape. Ɓe wi'i e on ɗon logo, ɓe itti logo on, jooni ɓe waɗi CERAC e CENTU. Woni toɓɓe nayi. Ɓe tawi ɗon kadi marsaali. Wo jooni ɓe formi mojobere wo ko Nabi. Nabi pullo alaa e hoore leydi ndi, ƴette ka wi'e fuɗɗata shamsan wa maghriban. Si goɗɗo wi'ama tun Nabi, na o pullo. Ko ɓe woni contre fulɓe ɓe. Si mo faalaa o yettete Bari walla Ummu Limaana, si tawi tun wi'aama Nabi, haray boni. Na ɓuri. Ko waɗi sampude e yettoode walla Jallo ka Gine metta aynude. Anndaa sen faamuni. Jooni wo ko mojobere, ko ka cinquième point ɓe woni jooni, wo ko mojobere formateur. Si ɓe ronkii ɗoo kadi, wo ɓe yahana goɗɗum goo kadi. Cellou Dalein o mo Alla holli on, si ɗon faalaa jam terke o. Gine en aani diya Cellou Dalein. So on jaɓii terke Cellou Dalein. So on jaɓaali, jokkee. Wallahi ko wirtere sakkitorɗo. Guinéen ɓe jokkuɓe Cellou Dalein ɓen, kala annduɗo no jokki Cellou Dalein. Si mo moƴƴi fere o terto Cellou Dalein. Parce que Cellou Dalein o mo yoɗon, o miijanaaki goɗɗo ko boni. Jokkee haaju mon tertoɗon mo. Ɓay non o wi'i on waray mo. E waray mo. So on warii mo, bimbi nden ñande kadi wooday ko mo wara on kadi. Na laamu ngun ko wona yewtede, laamu ngun alaa problème, ko wona ɓe neleede naafiqiiɓe ɓen, ko ɓen jogii problème on. Anndi Makka, heeferaaɓe ɓen ɓe tampinaano ko e Annabi. Fii hay si ɓe yewtidayno e Annabi, mo kala ko yo winndu leeter jonna porte-parole mum on. Si ɓe yahay ɓe jihaadi kadi ko ɓe haldu, hey ko yo fottu nokkel kadi. Ko naafiqiiɓe ɓen wonnoo janfotooɓe. Wa kazaalika kadi Guinéen kadi ko naafiqiiɓe ɓen salii leydi ndi yaara yeeso. Kono si yiite huɓɓaama e maɓɓe jooni ɓe accay. Awa ilo ila diaspora a fala wullude hoore maa ko alaa fiira. Si naa ɗum, partisan ɓe l'UFDG ɓen yo jokku golle mum terto ko ɓe wowlata. Ka. Joachim Baba Mini mono si tawi fof himo waawi moƴƴintinde. Premier moƴƴugol taw ko yo gomɗin Alla taw, yo yaltu e keeferankaaku o naata e Lislaam. Ko nden taw toɓɓere o duwaa moƴƴintinde taw. On faami ka? Ay, nden a toɓɓere mi lanndi nde ɗan wowru. Miɗo lanndi Guinéen, e ko fii honɗum ɓe wi'i Cellou Dalein ko fus, ɓe wi'i kadi ɓe yiltataako ɓaawo makko. Ɓe wi'i forcé ɓe hay ka congrès makko. Hay ɓe formata hoore maɓɓe congrès. Ɓay ɓe wi'i oya ko fus. Ko lannda woni ko lannda. Kaa ko ɓe wi'i ko fusi kon ɓe fenay. En tout cas. No toɓɓere ɗiɗaɓere nden. No kirdi. Onon ɓe jokkuɓe Cellou Dalein, so on jaɓi terte Cellou Dalein, so on jaɓaali, wakkile. Ko ɗaɓɓoɗon kon on heɓay. Voilà. On jentike ɗo kadi ka, c'est clair. Voilà. Ɗo men alaa ko men wola ɓuri hannde ke, y a pas de commentaire là-bas. Vous avez écouté, info en jentike. Voilà, c'est bien dit aussi. Sa inni goɗɗo ko vaurien, ya jokki mo tun, ya jokki on tigi tun, ya jokki on tigi tun. Donc, chers Guinéens et Guinéennes, chers compatriotes africains et africaines, panafricains et panacons, quand on vous dit que, c'est-à-dire les militaires là qui ont fait le coup d'État en Afrique là, je vous ai dit, la seule personne qu'on peut accorder un peu de respect là, c'est Ibrahim Traoré. C'est pour cela, tout le temps, je continue à qualifier Ibrahim Traoré d'un semi-panafricain. Selon moi, il n'est pas 100% panafricain. Parce que lui aussi, il a pris le goût du pouvoir. Donc, il y a une enquête qui vient de sortir dans ces jours-ci-là, concernant Tiani. Tiani qui nous parlait, à bas la France, à bas comme ça, là, à bas comme ça. On vous a dit que c'est des bandits. C'est des bandits qui sont venus faire le coup d'État là, en Afrique là. C'est des bandits qui sont venus faire le coup d'État. C'est des bandits. C'est des bandits qui ont braqué leur pays, qui ne veulent pas quitter, qui ne veulent pas quitter au pouvoir. On va commencer d'abord sur la petite vidéo d'Assimi Goïta. Après, maintenant, on va venir, je vais venir vous montrer une grave révélation concernant Tiani. Les gens là, c'est des bandits. Détournement de 13 millions d'euros. Ça, c'était au temps encore du président qu'ils ont enlevé pour faire le coup d'État là. Ça, l'argent là était parti déposer en Luxembourg au nom de la femme de Tiani. 13 millions d'euros. Et vous allez voir, c'est documenté tout et tout là. Je vous ai dit que ceux-là, c'est des bandits. Vous avez vu comment les malhonnêtes là, ils ont fait ? Ils ont trahi leur peuple. Ils ont fait semblant d'être panafricains. À bas la France, à bas l'Amérique, à bas la CEDEAO. Nous, nous sommes des pays souverains. Après, maintenant, qu'est-ce qui s'est passé là ? Quand ils ont pris le goût du pouvoir là maintenant, qu'est-ce qu'ils ont fait ? Ils sont partis trahir leur peuple. Ils sont revenus encore pour signer des contrats encore avec l'Italie, l'Espagne, la France, les États-Unis, Portugal, Allemagne, et cetera, et cetera. Ils sont venus encore à signer des contrats encore avec Emmanuel Macron. Parce qu'il veut rester maintenant au pouvoir. Maintenant, le pouvoir sera garanti par Emmanuel Macron. Vous avez vu comment les gens là, c'est des bandits ? On vous a dit que c'est des voyous. C'est des voyous qui sont à la tête de ces pays-là. Assimi Goïta aujourd'hui, il dit que le CNT a décidé de lui mettre au pouvoir pendant 5 ans. Renouvelable une seule fois. Mais Assimi Goïta, je pense que tu es tombé malade, gravement malade. Je pense que Assimi Goïta est en train de perdre sa tête même. Assimi Goïta est tombé gravement malade. Assimi Goïta, la souveraineté nationale appartient au peuple. Tu n'as pas été élu par quelqu'un. Tu as menti aux Maliens. Détournement sur détournement. Je vais faire jouer ta petite vidéo là. Je parle de Mali parce que c'est africain. Parce que quand tu vas commencer à parler de ça, il y a les escrocs qui vont sortir là. Ah, il faut parler de la Guinée. Nous, on ne parle pas de la Guinée. Parce que le cas de Mali, Burkina, Niger là, c'est pas la même chose. En Guinée, on n'a pas de terreau-terreau. En Guinée, on a un psychopathe criminel, voyou, assassin, arrogant, délinquant, voleur, braqueur, qui est venu détruire une nation, qui est venu détruire 14 millions d'habitants. Depuis qu'il est là, là, c'est la démagogie pour partager de l'argent. Et tellement que Makanera nous a dit que Mamadi Doumbouya, c'est-à-dire Mamadi Doumbouya est une bonne marchandise de la bonne qualité et qui est vendable. Vous avez écouté la phrase de Makanera Kake ? Mamadi Doumbouya est une bonne marchandise, hein, de la bonne qualité et vendable. Vous avez écouté ça ? Mais comme c'est un analphabète qui ne comprend pas français, tout le monde sait que Mamadi Doumbouya est devenu de, comme je le qualifiais avant là, kebab. Mamadi Doumbouya est devenu de kebab. Le matin, chacun doit se lever, prendre son petit couteau, enlever un peu de viande là, prendre une boîte de Coca-Cola et manger. Mamadi Doumbouya est devenu, c'est-à-dire, non, le pays là. On va écouter Assimi Goïta, après on va venir. C'est des bandits, c'est des criminels qui ont pris des pays là en otage. Mandela ɓe fof ko ɓe bandit, fof ko bandit. Jentee ɗo, écoutons la première déclaration de Assimi Goïta. La même déclaration de ces psychopathes-là, délinquants, de voyous de Conakry, là, parlez mon médecin, le marabolé, le marabolé Fekane Doumbouya. Vous allez écouter ces discours de 5 septembre, c'est la même chose. Nous, on n'est pas là pour le pouvoir, On va rendre le pouvoir aux civils. Écoutez la déclaration. Gabon aussi, le bandit de Gabon là, le rappeur là. On va rendre le pouvoir aux civils. Bouh, il est candidat. Il est devenu candidat de la France. Écoute. Nous, on n'a aucune ambition politique. Nous, on n'a aucune ambition politique. C'était la déclaration d'Assimi Goïta au début, hein, le voyou là. Assimi Goïta est devenu un voyou de la première catégorie. Écoutez. Écoutez, hein. Nous, on n'a aucune ambition politique. Nous, on n'a aucune ambition politique. Nous avons d'autres prérogatives, d'autres missions qui nous attendent. Notre objectif, c'est de très vite, à travers les différentes rencontres avec les différents groupes sociopolitiques, transférer rapidement le pouvoir à une transition civile. Et l'État, c'est une continuité, et nous sommes tous conscients aujourd'hui de la situation sociopolitique, sécuritaire dont le Mali traverse. Nous, on n'a aucune ambition politique. Nous sommes des soldats, nous avons d'autres prérogatives, d'autres missions qui nous attendent. Notre objectif, c'est de très vite, à travers les différentes rencontres avec les différents groupes sociopolitiques, transférer rapidement le pouvoir à une transition civile. Et l'État, c'est une continuité. Écoutez, et nous sommes tous conscients aujourd'hui de la situation sociopolitique, sécuritaire dont le Mali traverse. Nous, on a Aujourd'hui, il ne veut plus quitter le pouvoir. Vous avez écouté sa déclaration d'avant là. Maintenant, on va arriver côté de la femme de Tiani. Vous allez pleurer tous là. Peuple du Niger là, venez ici. Peuple du Niger, venez écouter cette vidéo là. Peuple du Niger, venez. Je dis, c'est des bandits qui ont pris les pays là en otage. Venez écouter ça, une enquête. Scandale financier au Niger. Un compte bancaire de plus de 13 millions d'euros au nom de la femme du général Tchiani. Écoutez. Voici une révélation qui va faire beaucoup de bruit et alimenter pour longtemps les conversations à Niamey et partout ailleurs. Le chef de la junte nigérienne, le général Abdourahamane Tchiani, a fait ouvrir en 2019 un compte bancaire au Luxembourg au nom de son épouse, Issa Sabira. Voici le document d'identité de la femme du général Tchiani qui a servi à ouvrir ce compte, notamment son passeport. On peut y lire qu'elle est née le 1er janvier 1969 à Tigat, dans la région de Tahoua. Son adresse à Niamey est le quartier Plateau et son numéro de téléphone figurant sur le passeport est 96 97 70 65. Un virement de 13 258 778 euros, soit 8 milliards 684 millions 500 245 francs CFA, a été fait sur ce compte à la date du 4 février 2019. Et ce n'est pas tout. Cette somme faramineuse a été transférée sur le compte par un certain Aboubakar Charfou. Renseignements pris, Aboubakar Charfou dit Gargara est un commerçant originaire du département de Bouza, région de Tahoua, fief de Mahamadou Issoufou. Il est d'ailleurs très proche de l'ancien président, dont il est le porteur d'affaires. De réputation sulfureuse, Aboubakar Charfou est l'acteur principal du scandale financier du ministère de la Défense en 2020. Un audit avait en effet révélé dans les contrats d'armement un manque à gagner de 110 millions d'euros, soit 72 milliards de francs CFA pour l'État, via des surfacturations et des contrats fictifs. Récemment, Gargara Charfou était de la délégation de la junte nigérienne qui s'est rendue à Conakry pour rencontrer le président de la transition, Mamadou Doumbouya. Selon nos informations, le virement effectué dans la banque luxembourgeoise est une rétrocommission de nombreux marchés d'armement que Mahamadou Issoufou octroyait à Aboubakar Charfou, dit Gargara. Nos sources soutiennent que des comptes offshore ont été ouverts dans des paradis fiscaux au nom de Malika Issoufou, qui n'est autre que la femme de Mahamadou Issoufou. Et c'est le même Gargara Charfou qui est à l'origine des différents virements sur lesdits comptes bancaires. Nos investigations se poursuivent. pour faire la lumière sur ces comptes bancaires bourrés d'argent volé dans les caisses de l'État du Niger sous la présidence de Mahamadou Issoufou à travers des marchés publics surfacturés dont certains ont été payés alors qu'ils n'ont pas été exécutés. Ce compte de plus de 8 milliards de francs CFA au nom de Issa Sabira, épouse du chef de la junte nigérienne, ouvert par le porteur d'affaires de Mahamadou Issoufou, est une fois de plus la preuve vivante et manifeste de la collusion entre Issoufou et Tchiani. Le parrain officiel du coup d'État a un nom, Mahamadou Issoufou, dont l'ambition est de continuer à faire main basse sur le Niger et ses ressources sur fond de népotisme, de clientélisme et de corruption. Pendant que les Nigériens croulent sous le poids de la pauvreté et de la misère, le clan mafieux Issoufou Tchiani Gargara détient des comptes bancaires de plusieurs milliards de francs CFA à l'étranger. Affaire à suivre. Vous avez entendu, c'est des bandits. Vous avez entendu, panafricains, pana comme ça, ils sont tous des voyous, c'est des délinquants. Ceux-là n'ont qu'à dégager le pouvoir là, rendre le pouvoir là aux civils. Ils n'ont qu'à, c'est-à-dire organiser les élections libres et transparentes. Vous avez vu, c'est sa femme. 13 millions et 200 et quelques mille euros. Depuis 2019, c'était le 4 février 2019, Tiani a pris sa femme, elle s'est présentée à Luxembourg. Sa femme a ouvert des comptes bancaires là-bas, où ils ont versé les 8 milliards et quelques de francs CFA là. Ça, c'est la femme de Tiani qui vous parle aujourd'hui à bas la France, la France doit quitter, la France doit partir. Vous avez vu, c'est des bandits, c'est des voyous. Olivier du Gabon là, la même chose. Combien de millions de dollars qu'il avait pris pour aller acheter des maisons aux États-Unis ? Hein ? Les militaires là, ils sont tous des, c'est-à-dire, comme disait le grand frère Alpha Blondy là, il n'y a pas la démocratie militaire. Ça n'existe dans aucun pays au monde. Il n'y a pas une démocratie militaire. Ça, c'est Tiani, hein. Tiani qui parle mal de la France ici, là. Vous avez vu, 2019, quand Mohamed Youssouf était, c'est-à-dire à la tête du Niger, là. Depuis le temps, là, les gens, là, s'enrichissent. C'est-à-dire, ils volaient de l'argent à l'État comme ça, là. 13 milliards 300 et quelques millions d'euros. Il a utilisé sa femme. La femme est partie jusqu'à Luxembourg. Ouvrir le compte bancaire là, verser tout l'argent du Niger là-bas. Voilà les mêmes voyous qui s'assoient aujourd'hui, qui critiquent la CEDEAO, qui critiquent la France. La France est un pays de l'impérialisme, la France n'est pas bien, les Français n'ont qu'à quitter le Niger, et on veut, c'est un État souverain. Vous avez vu les voyous là, les voyous, les Assimi Goïta là, Assimi Goïta même qui est venu même, il a triplé même son salaire depuis qu'il est devenu généraux là. 150 millions de francs CFA par mois. Assimi Goïta, 150 millions de francs CFA par mois. Tiani, vous avez vu, ils sont dans la corruption depuis 2019, avant même de faire le coup d'État là. On va écouter ça pour une dernière fois. Pour ne pas, vous allez venir nous dire ici, c'est du montage. C'est pas du montage, ça, hein. Voilà. Donc, on va écouter encore. Scandale financier au Niger. Un compte bancaire de plus de 13 millions d'euros au nom de la femme du général Tchiani. Voici une révélation qui va faire beaucoup de bruit et alimenter pour longtemps la conversation à Niamey et partout ailleurs. Le chef de la junte nigérienne, le général Abdourahamane Tchiani, a fait ouvrir en 2019 un compte bancaire au Luxembourg au nom de son épouse, Issa Sabira. Voici le document d'identité de la femme du général Tchiani qui a servi à ouvrir ce compte, notamment son passeport. On peut y lire qu'elle est née le 1er janvier 1969 à Tigart, dans la région de Tahoua. Son adresse à Niamey est le quartier Plateau et son numéro de téléphone figurant sur le passeport est 96 97 70 65. Un virement de 13 258 778 euros, soit 8 milliards 684 500 245 francs CFA, a été fait sur ce compte à la date du 4 février 2019. Et ce n'est pas tout. Cette somme faramineuse a été transférée sur le compte par un certain Aboubakar Charfo. Renseignements pris, Aboubakar Charfo dit Gargara est un commerçant originaire du département de Bouza, région de Tahoua, fief de Mahamadou Issoufou. Il est d'ailleurs très proche de l'ancien président, dont il est le porteur d'affaires. De réputation sulfureuse, Aboubakar Charfo est l'acteur principal du scandale financier du ministère de la Défense en 2020. Un audit avait en effet révélé dans les contrats d'armement un manque à gagner de 110 millions d'euros, soit 72 milliards de francs CFA pour l'État, via des surfacturations et des contrats fictifs. Récemment, Gargara Charfo était de la délégation de la junte nigérienne qui s'est rendue à Conakry pour rencontrer le président de la transition, Mamadou Doumbouya. Selon nos informations, le virement effectué dans la banque luxembourgeoise est une rétrocommission de nombreux marchés d'armement que Mahamadou Issoufou octroyait à Aboubakar Charfo, dit Gargara. Nos sources soutiennent que des comptes offshore ont été ouverts dans des paradis fiscaux au nom de Malika Issoufou, qui n'est autre que la femme de Mahamadou Issoufou. Et c'est le même Gargara Charfo qui est à l'origine des différents virements sur lesdits comptes bancaires. Nos investigations se poursuivent pour faire la lumière sur ces comptes bancaires bourrés d'argent volé dans les caisses de l'État du Niger sous la présidence de Mahamadou Issoufou à travers des marchés publics surfacturés dont certains ont été payés alors qu'ils n'ont pas été exécutés. Ce compte de plus de 8 milliards de francs CFA au nom de Issa Sabira, épouse du chef de la junte nigérienne, ouvert par le porteur d'affaires de Mahamadou Issoufou, est une fois de plus la preuve vivante et manifeste de la collusion entre Issoufou et Tchiani. Le parrain officiel du coup d'État a un nom, Mahamadou Issoufou, dont l'ambition est de continuer à faire main basse sur le Niger et ses ressources sur fond de népotisme, de clientélisme et de corruption. Pendant que les Nigériens croulent sous le poids de la pauvreté et de la misère, le clan mafieux Issoufou Tchiani Gargara détient des comptes bancaires de plusieurs milliards de francs CFA à l'étranger. Affaire à suivre. Donc, vous avez écouté vos panafricains là. On vous vend le rêve. Peuple malien, peuple du Niger là, réveillez-vous. Vous avez entendu la femme de Tiani. Donc, les Tiani là, ils ont commencé à voler depuis là, ils ont pris goût. Maintenant, qu'est-ce qu'il fallait faire ? Il fallait faire le coup d'État là pour se réclamer président de la République. La même chose que le délinquant a fait à Conakry là. Donc, je vais m'arrêter ici pour le moment parce que je suis un peu fatigué là. Demain, on va continuer. Et il y a un téléchargement aussi, le nouveau, c'est-à-dire un nouveau gouvernement. Mamadi Doumbouya avait, c'est-à-dire, Mamadi Doumbouya no faalaa joɗɗingol gouvernement keso kadi. C'est-à-dire, e nder on gouvernement keso, Bah Oury ne sera plus premier ministre, Ousmane Gawal sera jeté dans l'eau. Et beaucoup d'autres escrocs là qui sont à côté là, même Bala Samoura aussi sera changé à la gendarmerie, à la tête de la gendarmerie. Ah, Idi Amin, je t'avais averti, je vous ai averti. Si tu n'enlèves pas le petit là, Idi Amin, wallahi, billahi, tallahi, Idi Amin, Mamadi va t'assassiner comme Sadiba Koulibaly. Ça fait la troisième fois aujourd'hui que je répète ça. Idi Amin, si tu ne freines pas le petit là, tu attrapes le psychopathe là, le délinquant, le délinquant de Paris là, Mamadi Doumbouya là. Hein, Marabole, Marabole Fekane Jordan Doumbouya. Si tu n'arrêtes pas Mamadi là, Idi Amin, Bala Samoura là, préparez-vous. Vous allez pleurer pourquoi vous avez contribué aussi à assassiner Sadiba Koulibaly. Mamadi n'a pas d'amis, hein. Mamadi est un Français. Mamadi a un passeport français. Vous avez écouté la déclaration de Charles de Gaulle. La France n'a pas d'amis. La France protège ses intérêts. La France n'a pas un ami, you know. Vous avez entendu une fois là, la déclaration entre Alassane Dramane Ouattara et Emmanuel Macron, non ? Voilà. Quand il a appelé Emmanuel Macron mon frère, vous avez écouté ce qu'Emmanuel Macron avait déclaré à l'époque. Donc la France est un pays qui n'a pas d'amis. C'est un pays qui suit seulement, qui protège ses intérêts. Emmanuel Macron vous a dit ça plusieurs fois. Il s'est même pas caché de vous, les dirigeants africains là, les dirigeants sauvages là. Il vous a dit que la France est en Afrique, c'est pour spécialement protéger l'intérêt de la France et les Français. C'est tout. Mais comme quand on vous dit, quand on vous parle le français là, ça sort, ça rentre ici, ça sort de l'autre côté là. Il n'y a pas de problème. Voilà Tiani qui se faisait un panafricain là. Or, sa femme, ils ont volé tellement de l'argent, ils ont déposé ça partout dans le monde entier. Voilà vos révolutionnaires panafricains. À bas la France, à bas la CEDEAO. Parce que des bandits ne veulent pas organiser des élections. Je vous ai dit ici là. C'est pour cela qu'ils ont dit on sort de la CEDEAO. Parce que ils ne veulent pas, quand ils vont rester dans la CEDEAO là, ils seront obligés d'organiser les élections. Hein ? Assimi Goïta qui touche 150 millions de francs CFA. Dans la galère où les Maliens sont en train de souffrir comme ça, les cinq généraux là, chacun d'eux prend 100 et quelques millions de francs CFA par mois. Le budget de la défense, Mamadi Doumbouya vient d'inventer encore d'autres ministères de la défense. C'est-à-dire, il veut effacer Idi Amin. Mais comme Idi Amin est très, très intelligent plus que lui là, c'est le film hindou, non ? Nous sommes arrivés à la fin. En hewti ka fin film hindou entre le CNRD et le CNRD. Ati ko hakkunde maɓɓe kamɓe kappeeje ɗen. Machallah, nous on va pas rentrer entre vous là. Vous avez trahi les Guinéens, vous avez trahi Alpha Condé, vous avez trahi Cellou, vous avez trahi Sidya, vous avez trahi même votre propre famille, les membres, vous avez trahi Sadiba Koulibaly. Lui-même, il s'est trahi. Namori Traoré, lui, il est couché au Maroc là-bas, il est en train de souffrir dans son lit là-bas. Il voit seulement la Guinée à la télé. Il peut plus rentrer. Mamadi même l'a interdit même de venir à Conakry. C'est ça. Le péché d'Alpha Condé là, ça va vous frapper un à un. Idi Amin nous a dit devant tout le monde que vous connaissez, dans l'armée, c'est comme ça, c'est notre, comment il a dit ça ? Dans l'armée, c'est comme ça, quand on tue, après on dit qu'on n'a pas tué pour se dédouaner. Il est parti chez son Seigneur. Demain, on va parler de Bah Oury. L'ingrat, l'ingrat intellectuel là, le malhonnête psychopathe intellectuel là, Bah Oury. Comme Mamadi Doumbouya, à l'époque, Bah Oury s'imposait sous la candidature de Capitaine Moussa Dadis Camara. Le même Bah Oury, le délinquant aujourd'hui qui se met, vous avez vu comment il est propre maintenant ? Il est devenu choco. Bah Oury est devenu choco, choco. L'argent est bon, hein ? L'argent est bon, mais c'est pas tout l'argent qu'on voit, on mange dans la vie. Il y a mbuuɗi no ton ko ñaamata tuuta. Mais Bah Oury, je te promets, après le CNRD là, Bah Oury, si tu ne finis pas en prison, haray mi anndi naa mi ɓii lasli. Bah Oury, après le CNRD là, après le pouvoir de Mamadi là, si Bah Oury ne finit pas en prison là, haray mi anndi naa mi ɓii lasli. Bah Oury. Allahu Akbar. Yo on yurmi, vous faisiez pitié. Mais allons-y seulement. Donc, partagez le petit direct là dans tous les groupes. On va inviter notre invité spécial, Dia Nyengedi, Libéria Barigi Neradi. Il va venir nous insulter, la maman de Mamadi Doumbouya, un peu là, avant qu'on se sépare là. Donc, Dia Nyengedi, Libéria Barigi Neradi, Fayin Garabe, ira Fayin, c'est-à-dire, ira Fayin Ganyamu Irabi, ara Mamadi Doumbouya nga kumbi, et puis c'est ça. Qui vivra verra. Voilà. Dia Nyengedi, Fabe. N'avez rien compris encore. Et puis, mu bu fego, ise na mbula matun tanga mala ifra ube. Il s'assoit comme ça, il insulte la maman de tout le monde. Les personnes ne disent rien. Ja Rastafa, fabe, ringa ɲamirabe, Libéria barigine gadi, fabe. Fabe, fabe, viens ici là. Viens ici, Ja Nyengeri, viens. Des bandits comme ça qui viennent à braquer une nation. Mamadi Doumbouya, i ga sindi. Naxa ne furi na ki, naxa lu furi. I naxa mini, loxo yo loxo, ni ga ɲamu i ba mana loxo. Parce que wa ma wulende na Mali ga sefe na ki, i na fana. Mamadi Doumbouya, i ga kese. Wera sali là-bas, a fanira. Nta ma problème na ki. Nta mo fute ma dine ma, nta na ma vidéo ina na bafi. Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya, mirin ga sindi simple nira. I baba na se fanga Guinée. I baba, i wule, i baba ga sindi ta. I la famille birin ga sindi ta. Di sebula ye man tanga ma live ra. Mamadi Doumbouya, mirin ga sindi simple nira. I baba na se fanga Guinée. En tout cas. I baba, i wule, i baba ga sindi ta. Ah bon? I la famille birin ga sindi ta. Ah bon? Mara den wala ni ya bi mana ina kulun. Inga muna di fo sindi. Inga muna di bare. Inga muna di fo. Ena waya amni ya bi ma. Inga muna bare. Ido ye ko min tanga ma live ra. Amara inga sindi. Uta muno ma sete na fara de la Guinée kebe. Na hano ma yede. Mutanga la otana. Na tambara nyo. O amani gas. Ono ma wayende ko parce que o dela, o dela. Mais wule nara. Wule, wule, wule tan. Wule, wule, wule sembe go non dibe. Mamu barka non dibe. Parce que wule mu buma. Ino ma wule fala de ya kos kos. Wule ya kos kos. Mais ino dina kan fala mana kabu. Na fama na tina e attrapé. Ay do ay. Parce que non dina naki. Ah, mara, den weni. Ya. Mamadi Doumbouya, inga sindita, inga bomboy, ita langoy, mihira bologoy, imu Ala fe kolo, duri beli, nyangama beli, sofale, imu Ala fe kolo, huluma se, bare, bare gadi, wolo se, wolo, wolo ni, imu Ala fe kolo, ita, Mamadi Doumbouya, inga kesera bi, era lo, we, mutambe, il est convaincu, mais il est convaincu, ma. Mute, muno, ma, muta convaincu de, ita, me inga sindi. Mamadi Doumbouya ga sindi, a ga bomboy, a ga kesebeli. Ha, on di fe fare. Nta mo justifier ma me yobe. On di fe fare, o wa mo nga kane dene, on di fe fare. Dido ye kombi ma fure nta martaga. O mutaga mo, mutaga. Ye kombi ma fure. O nu kelen fala, mo fu ma fala ma. Na ye kombi ma fure nta nga ke live. Voilà. Donc, c'est pas la peine que mutaga. E kombi ne, e kombi. Tamuna e kombi. Parce que Ala muna wura. Ah, na e kombi. Mamadi Doumbouya ka sindi. Voilà. Imu yalangi, ou bien ça va pas chez toi. Tananaki. Mamadi Doumbouya. De Zawora, Zaworo. Mamadi Doumbouya ga sindi. Inga bomboy. Mamadi Doumbouya ga bomboy tana fala obe. A biri, o biri. O tana ga biri na foro, o biri ga sindi. O biri, o biri. Ay sindi ndera de Zaworo a Momodu, de Momodu a Zaworo. O yanga mana zara. Mamadi Doumbouya ga sindi. Inga bomboy. Mamadi Doumbouya ga sindi. De Zawora, Zaworo. Mamadi Doumbouya ni nga kese na ni bo, ma ni nga kese ibo. Mbe mbe sa ma na so mi reyi. Ade mi reyi mo me nga kese don. Mamadi Doumbouya ni nga kese. Mamadi Doumbouya, inga sindita, inga bomboy, ita langoy, mihira bologoy, imu Ala fe kolo, duri beli, nyangama beli, sofale, imu Ala fe kolo, huluma se, bare, bare gadi, wolo se, wolo, wolo ni, imu Ala fe kolo, ita, Mamadi Doumbouya, inga kesera bi, era lo, we, mutambe, il est convaincu, mais il est convaincu, ma. Mute, muno, ma, muta convaincu de, ita, me inga sindi. Mamadi Doumbouya, inga sindi beli. O tambe o no mala Guinée Canada. Mutanga do mo mu ya jomura. O yanga mana sana. Nga bombo ina nga o mabele yara. Yo, nu Gawo mixi ya ra, Gawo na Gawo ma mixi ya ra. Na sa ya mu vidéo raba fe dondoro ti. Parce que wa ko lo ɲangono ma, donc l'heure nde ngo ni be. An toro ma ne quoi, nana nana gara mu vidéo raba. Sinon, mu Gawo ko, an Gawo, an Gawo ne. Mu Gawo mixi yo ya ra, o mu ɲa to wana kiyana ke. Mu Gawo mixi yo ya ra. Mamadi Doumbouya, il reste. Mamadi Doumbouya, nu mabule, Ala kan faxa. I tan mixi ga sindi beyi, mixi ga bombo ɲaage na to. I xa Guinée xa famille biri ga sindi. Mamadi Doumbouya, biri ga sindi. I xa famille biri ga sindi. I xa village biri ga sindi. I tan. I xa bangi ga sindi. Amara, on va. Amara Kamara, i tan mixi ga sindi. Ali bi fi sebe bi. Bi fi sebe. I bara na sema si la Guinée, na wai. N tan fan Guinée na ba la Guinée. N tan fan Guinée créer la Guinée. I bara na sera ba la Guinée. Amara Kamara, no wone ma. Na bara na fo ma inga te na kui. Na ra mini quoi. Waɗee cœur ji ɗi, ɓe coupé, il faut couper le live. La Guinée, n tan fan Guinée créer la Guinée. I bara na sera ba la Guinée. Amara Kamara, no wone ma. Ils veulent couper, ils veulent couper le live. Mettez les cœurs, ça les fait mal, non? On hino musude ɓe, ɓe fa ɓe naati coupugol live on. A répété ba bise. Amara Kamara, i tan mixi ga sindi. Ali bi fi sebe bi. A bise. A bise. Bi fi sebe. A bise. I bara na sema si la Guinée, na wai. N tan fan Guinée na ba la Guinée. N tan fan Guinée créer la Guinée. I bara na sera ba la Guinée. A bise, a bise. Amara Kamara, no wone ma. Na bara na fo ma inga te na kui. Na ra mini quoi. Voilà. Bravo. Bravo, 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 bravo. Ɲaɲen gedi libéré a bari Guinée gadi. Bravo, félicitations. Bravo, bravo. Kabise. Bravo. Ton nouveau gouvernement, ils ont attaqué la page. Ngara, ira si dari. Il veut couper des lives. J'ai fini. On se reprend demain. Ne coupez pas. Milani. Bande de salopards, vous êtes assis comme ça pour attaquer nos pages. Un gouvernement de Facebook, gouvernement Ndobotiga, hein? Gouvernement Kansibera, un gouvernement de pâte d'arachide, des malhonnêtes comme ça là, des criminels, des criminotocrates comme ça là. Vous souffrez d'une des dérives mentales même.